Bueno, aquí estamos de nuevo. Se me cortó el video. Quería mostrarles cómo la jarrita realmente funciona. Saben que ella, vieron que no está cortando en este momento, está hirviendo, pero no salta el dispositivo que tiene acá en la llave. Es porque acá en el pico, no se ve bien ahí, lleva un filtro. Ese filtro no lo tiene, yo se lo saqué. Y ahora lo perdí. Ahora le voy a tapar el pico y ustedes verán que a lo que retiene acá, ¿vieron? Automáticamente saltó. O sea que realmente funciona. Lo prendí de vuelta. Tapo acá. Le tapo acá, no hay magia ninguna. Lo que pasa es que al tapar el pico, en este momento hay el vapor. El vapor está saliendo por el pico. Entonces yo al tapar el pico, el vapor sale por acá atrás. Se viene a esta zona que es donde está el dispositivo, que es el que hace que salte la llave de contacto esta. Entonces está perfectamente funcionando la jarrita reparada. Un saludo y cualquier cosa por la conexión, las consultas a la orden.